Seguramente, durante el año 2018 habrás oído multitud de noticias sobre la misión InSight de la NASA a Marte, ya que los medios comentaron sobre ella fervientemente. Pero después de aterrizar con éxito, casi no se ha vuelto a mencionar. Pero, ¿cuáles eran los objetivos de su misión en la superficie marciana? ¿Qué ha logrado durante su primer año de misión allá? Soy Rafael González y estás viendo Astrum. Y juntos descubriremos exactamente lo que InSight ha descubierto en Marte durante su primer año. Toca la campanita y regálame un me gusta para apoyarme. Comencemos con un resumen rápido de la misión. InSight se lanzó desde la Tierra en mayo de 2018 y aterrizó en Marte en noviembre del mismo año. A diferencia de muchas de las otras misiones de la NASA a Marte, este es un módulo de aterrizaje robótico, no un vehículo explorador. De hecho, comparte muchas similitudes y tecnología con una misión previa de la NASA llamada Phoenix, aunque tenían objetivos científicos bastante diferentes. El objetivo principal de InSight es investigar la sismología del planeta, mientras que Phoenix estaba más interesado en la habitabilidad del planeta. Lo último que probablemente viste de la misión InSight fue esta imagen, la primera imagen que envió InSight de vuelta a la Tierra. Pero ha habido multitud de cosas interesantes que han sucedido desde entonces, así que vamos a ver exactamente lo que sucedió después de su aterrizaje. Lo primero que hizo InSight fue enviar señales a la Tierra de que había aterrizado con seguridad, y envió la famosa primera imagen. Como se puede ver, el aterrizaje levantó mucho polvo, ya que InSight usó cohetes de descenso para frenar su caída. Una cámara enfocando bajo del módulo de aterrizaje reveló los efectos de los cohetes, que escarbaron mini cráteres bajo la nave. InSight fue programada para esperar unas horas a que el polvo se asentase antes de desplegar sus dos paneles solares circulares, ya que la acumulación de polvo en los paneles afectaría a su eficiencia. InSight comenzó a recopilar datos rápidamente, incluso antes de implementar cualquiera de los instrumentos científicos. Lo primero que registró fue el viento marciano, recogido por las vibraciones detectadas por el sismómetro todavía en el módulo de aterrizaje. Y así es como suena, aunque debes tener en cuenta que probablemente necesitarás un subwoofer o auriculares para escuchar esto. Esto no se ha acelerado, son literalmente las vibraciones causadas por el viento marciano al pasar por los paneles solares del módulo de aterrizaje, cuya frecuencia se tradujo en audio. Para aquellos que no pueden escucharlo, aquí lo tienes incrementado en 2 octavas. InSight también puede detectar cambios en la presión del aire. Esta es la presión del aire cambiando a medida que el viento sopla a través del módulo de aterrizaje. Este audio ha sido acelerado 100 veces para que esté dentro del rango de audición humana. Sin embargo, lo fascinante es que no tenemos que imaginarnos el viento que pasa por InSight, ya que también fue capaz de capturar imágenes de nubes de hielo de agua que pasaban por encima, mostrando la dirección del viento. Sí, aunque Marte es actualmente un páramo árido, todavía hay una pequeña cantidad de vapor de agua en la atmósfera. Casi inmediatamente después del aterrizaje, InSight tomó imágenes en 3D de su área circundante para encontrar el lugar perfecto para colocar el sismómetro. Basado en esas imágenes 3D, la NASA recreó este área con la mayor precisión posible, incluso usando los aparatos de realidad aumentada HoloLens para recrear la superficie de Marte con el entorno que estaban simulando. El sismómetro es extremadamente sensible y tuvo que colocarse directamente en la superficie, evitando cualquier roca que pudiera afectar su estabilidad y la de su cúpula. Como ya has escuchado, el viento es fácilmente detectable por el sismómetro, por lo que su cúpula tuvo que aislarlo por completo para protegerse de mediciones potencialmente incorrectas. Una vez que se dio el visto bueno,
InSight desplegó cuidadosamente su brazo robótico para colocar el sismómetro en la superficie del planeta. A partir de ahí, podrían detectar las vibraciones más débiles, desde terremotos hasta meteoros que impactasen en la superficie cercana. ¿Pero para qué todo esto? Bueno, cuando una parte específica de la superficie de un planeta vibra, se propaga una onda a través del interior del planeta. Al escuchar los ecos, los científicos pueden determinar la estructura interna de Marte. Luego, correlacionando los datos recopilados con los otros instrumentos principales a bordo de InSight, principalmente el módulo de flujo de calor y propiedades físicas, que es la combinación de un taladro y un martillo con un sensor de temperatura muy preciso para medir la eficiencia a la que el calor se propaga a través del núcleo marciano. El topo, como lo llaman, trató de carvar 5 metros tomando lecturas de temperatura cada 10 centímetros, extrapolando esas lecturas para estimar el grosor de la corteza marciana. Desafortunadamente, Topito se atascó a tan solo 30 centímetros y actualmente no puede recuperarse. Probablemente golpeó una roca muy dura o el suelo no proporcionó suficiente fricción, lo que inclinó a Topito antes de salir de su túnel, quedando atascado en esta posición. Una vez más, los equipos terrestres intentaron replicar el problema y buscar una forma segura de recoger la carcasa alrededor de Topo y usar el brazo robótico para enderezar su curso. Al poner el plan en acción en Marte, la operación fue un éxito. La carcasa se retiró, liberando a Topito. Tras ello, se usó el brazo robótico para comprimir el suelo alrededor de Topito para darle la fricción necesaria para cavar más profundo. El siguiente plan es hundir a Topito usando la pala del brazo robótico de InSight. Afortunadamente, el sismómetro tuvo más éxito. En abril de 2019 detectó su primer martemoto, y así es como suena. Una vez más, las vibraciones se han acelerado en un factor de 60, ya que la frecuencia no es audible para el oído humano. Si bien estos datos no necesitan convertirse a audio para que los científicos los usen, es útil para que la gente corriente pueda comprender mejor lo que está sucediendo. Pero notarás cuán sensible es el sismómetro. Incluso debajo de la cúpula aún recoge las vibraciones del viento. E incluso el movimiento del brazo robótico se puede detectar fácilmente pese a estar a unos metros de distancia. Gracias a ello, se detectaron más de 450 temblores que sugieren que Marte todavía tiene actividad volcánica. Por último, InSight también hace de estación meteorológica en Marte, con instrumentos de detección de viento, presión del aire y temperatura del aire. Incluso en el Ecuador, Marte es tan frío como menos 25 grados centígrados en su momento álgido, y hasta menos 100 grados centígrados en su invierno. También se detectaron ráfagas de hasta 60 km/h y bajas presiones de aire, aproximadamente 6 milibaras en comparación con los umbares de la Tierra. Como puedes ver, InSight ha tenido algunos altibajos, pero su salud en general es buena y esperamos que recopile datos por mucho tiempo, suponiendo que el polvo no se deposite en sus paneles. Estos datos proporcionarán un modelo 3D cada vez más preciso del interior de Marte, otorgándonos evidencias de cómo era Marte y cómo se formó en un principio. Y si Topito puede volver a funcionar, podremos obtener datos sobre el flujo de calor bajo la superficie para descubrir si realmente hay un manto activo bajo esta en movimiento. Así que hay que estar atentos a esta misión en los próximos meses y años. Gracias por tu atención y, por supuesto, muchas gracias a todos mis suscriptores. Recuerda tocar la campanita para no perderte nada y alzar un pulgar para apoyarme. Y ahora, os dejo con los sonidos de Marte.
Si te gusta Marte, puedes mirar esta lista de reproducción con los vídeos del planeta rojo. Muchas gracias por tu visita y, como siempre, nos vemos en el futuro.